O chumui nangjak hapung hathai nini khorogo, nini khorogo. O chumui nangjak hapung hathai nini khorogo, nini khorogo. Bwswk sugwi hapung hathai rok. Kumui no chumui nanghoro, chumui nanghoro, chumui nanghoro. Bwswk sugwi hapung hathai rok. Nayan lekhai borok bwswk norok. Chwng jotono borok, chwng jotono borok. Nayan lekhai borok bwswk norok. Chwng jotono borok, chwng jotono borok. O chumui nangjak hapung hathai nini khorogo, nini khorogo. Bwswk sugwi hapung hathai rok. Kubui no chumui nanghoro, chumui nanghoro, chumui nanghoro. Hapung saka twi chumui dobon dobon. Sago nangphuru kwlai tongrwgo aro rangchakni bophon. Hapung saka twi chumui dobon dobon. Sago nangphuru. Chwng teibo twrwk twrwk kwrwngwi nainai tamo hwnkhai je o je smart montang wngwi thangmani. Bahai khe wngkha, agi o montang wngmani, phiya ba chwng phai nuk phaikha aro, bebak no swnamjak, tai oro o naithotok, agini sai tei kisa naithok kha. Phiya ba agi puila rogo hwnkhe mo lama tongmani rok, oro hani no tongmani, phiya ba tabuk oro paka ni wngwi thangkha lama rok, hwnkhe chwng oro twrwk twrwk nugwi no mankha, hwnkhe eko yang saka rogo swnamkha, agini sai phano naithotok khe swnamjak oro o. Oro tabuk aboni bagwino oro smart montang hinwi kaisa bumung riwi rijakha. Hinkhe chwng tai oro phainai hakchal sampani oro je aswk o berai khiri thaio naithotok khe naina phainai rok. Chwng borok bai bo twrwk twrwk kok kwrwngwi nailainai no, borok bobo hai rok ma tongja. Tai phainai bwskangni next generation cherai rokno tei bobo hai rok kok kwcharnani chwng obo hai rokno twi nai chwng phai twrwk twrwk kok nailainai kok khwnalainai hinkhe norok yango nukkhuna mo kaisa pathor no swnamwi tonjakha hai rok khaiwi abo bwswk naithokwi tong. Hingke phaidi chwng yango. Kaki nini mung tamo wngkha? Ani mung khai Milodi Debbarma. Para hingke? Para hingke eko Lalsori Ambasani. Ambasa? Acha. Nwng tini bai oro koibar phaikha kaki? Ang tini bai, tini no first phaio. First. Hingke first phaimani bisingo bo bahai rok nukha? O naithotok hapung kuchuk tai bwkha thanda hai ma tongkha ang phaiwi. Oro nwng ki phaimani saiching da phai na kiba family so da phai? Chwng family kaisa phaio. Family kaisa. Acha. Hingke oro nwng mo hai rok agi rogo nukre nukha kun jaga rogo? Agi rogo nukya kho tabuk no first nugo. Nwng moni bade par, je par wngwi tongmani, berai khiri thai wngwi tongmani, bo thai rogo thangwi nai khe nwng? Ang naya kho mono first. Mono puila na? Puila. Acha. Tini nwng bahai khe sokphaikha o jaga o, nwng boro o nugwi phaikha, ba bo bahai khe siniwi phaikha o je montang hinwi, abo khe sakha di. Ang khai net o nugwi chini Proson Sir Kanthi abo bini YouTube o nugwi ang phaina muchungwi tei ani chwrai bo phaikha. Twi phaikha chwngno. Tini phaikha ta? Tini phaikha. Hwnkhe aswk nukmani balokmani pore tini sokphai norok oro? Hwnkhe to kaham no nukha na? Kaham no. Hwnkhe oro tai je berai tongnai ba phaiya tongnai kho je tabuk bo montang rok hinwi khwnawi tongo nwng hai haino aswk din wngwi thangkha nukya kho tini se nwng nugo. Hwnkhe omo hai rokno je naina muchung tongnai rok tamo kwchana muchung kok ta khe? O ang chini takhuk tei bukhuk rokno kok kwchana muchungo. Chini obo o chini pahar ni mane obo hai tamo hin sanai park kaisa naithothok obo phaiwi jotono naiphaithung hinwi ang sao ta. Do hwnkhe kakino hambai. Phaidi hwnkhe chwng yango nailai saono guriwi yang digirok thang nailainai. Oro to teibo tongkho. Hwnkhe phaidi chwng yango nailai saonai yangni bisingtwi rok tamo tamo. দাদা, আপনি নাম একটু বলো তো। আমার নাম জয়ন্ত পাল। আচ্ছা, বাড়ি কোথায়? তেলিয়ামুড়া। আচ্ছা, আপনি এই মনটাং কবে থেকে দেখছেন? এই তো আজকে প্রথম। আজকে প্রথম। এই তো তেলিয়ামুড়া থেকে মনটাং তো কাছাকাছি ওই এলাকার ওই। কিন্তু আসতে পারিনি। আসতে পারিনি, টাইম নাই। সময় কম, তার জন্য। কেমন লাগছে এই মনটাং? খুব ভালো। খুব ভালো না? কে কে আইছে আপনার সঙ্গে? এই তো আমার ফ্যামিলি। ফ্যামিলি। আচ্ছা, আপনি এই মনটাং আগে কোন জায়গাতে দেখছেন? এই তো ইউটিউবে দেখলাম, অনেক ব্লগাররা এনে ভিডিও টিডিও করলো, ওইগুলি দেখলাম। না, পার্কটা কোন জায়গায় দেখছেন? না, এরকম দেখছি না। কোন দেখছেন না? শুধু এই মনটাং ফার্স্ট টাইম? তেলিয়ামুড়াতে এটাই ফার্স্ট। আচ্ছা, কেমন লাগছে আজকে? খুব ভালো। লুকটা কেমন? অনেক। আচ্ছা, এখন যে নেক্সট জেনারেশন লোকের এখন কি বলতে চাই যে এই মনটাংদে আসলে কি এগুলো খাওয়া দাওয়া কি কি নিষেধ আছে, এটা কি কি বলুন চাই? না, খাওয়া দাওয়ার তো ধরেন এখানে তো মোটামুটি সবই পাওয়া যায়, মানে একটু কস্টলি আইটেম হয় কি এতটুকু, মানে দোকানপাট যে সময় আস্তে আস্তে চালু হইব, আরও বেশি জনসংখ্যা বাড়বো, এদিকে দোকান টোকান যখন হইব তারপরে সব কিছু ঠিক হয়ে যাবে, অ্যাভেলেবেল সব কিছু হয়ে যাবে। এখন তো অ্যাভেলেবেল অনেক কিছু নাই। আচ্ছা, এটাই। তেলিয়ামুড়া কোন জায়গা বাড়ি? তেলিয়ামুড়া ওই তো বাজারের কাছে, শান্তিনগর। আচ্ছা, শান্তিনগর। আচ্ছা, ঠিক আছে, chwng khwnai mankha, Shantinogorni khoroksa takhuk, wanjwi dophani borok bo phaio o montango. Tamogwi hinkhe oro montang berai je khiritai wng tongmani nini ani hinwi kwrwi. Tamo khe berai khiritai jotoni bagwino samjago. Tamo wansa, tamo kuli, tamo thuruksa, tamo Hindu, tamo Tiprasa, tamo jotoni bagwi samjago berai khiritai. Tamogwi hinkhe borok je somoyo nogo tongwi bwkha mind fresh wngwi tongya phuru, bwkha je somoi mind wngo janjani je mosom kaisa kharap wngwi tongo, o jorao tamo wngnai chini bwkhano tongthokna hwnkhe berai khirithai nango. O berai khirithai nangmani bagwino swnamjago montang hinwi. Aboni bagwino lukurok phaio tamo bwkha tongthokya wng tongmani jorao, mokol naithokya wngwi tongmani jorao, mokolno naithoknani, bwkhano tongthoknani, omono wngkha montang, omono phaiwi naio berai khirithai hinwi wansukjago lukurokni thani. Hwnkhe phaidi chwng yango phalnai oro khoroksa takhuk je komla rok phalo bo oro, iko nukkhuna norok chini Tiprasani chamung khe awan bwthai. Hwnkhe o awan bwthai bo mono lairu bai khe, lai bai khe swnamkha, bo lairu bai swnamliya, lai bai khe swnamkha mo. Hwnkhe oro komla tongo, cha tongo, oro kwbangma bibinno chajaknai tongo, hwnkhe morok tongo. Hwnkhe phaidi chwng bo bai kisa kok sani nai. Puila sakani takhukni mung tamo? Ani bumung wngkha Kishore Reang. Kishore Reang. Kishore Reang. Kami hwnkhe? Nobojoi Reang para. Nobojoi Reang kami, na? Hwnkhe nwng oro je dukan khaimani bwswk balokha? Abo to oroni balokha. Semani simi no khulokha aro. Semani simi. O dukan to ani ya. Oroni nokphang ni se. Nokphang. Nokphang sabo mo? Abo dadu. Dadu. Dadu Komol Koloi ni. Oh, acha, EM sir Komol Koloi ni na? Acha, do, kok kwrwi. Hwnkhe nwng oro je phalmung bisingtwi bo bahai rok phalwi man? Phalwi man bai kwbangma no. Phalwi man na? Cholio. Cholio. Acha, hwnkhe nwng oroni je berai khirithai phainai rokno oro je phalmung rok tamo tamo tongjak? Ano oro de? Ano oro to oro je nukman tongo, tola o bo kwbangma tongo. Mwkhwtwng rok bo, moso rok bo tongo. Huk hapani manwi bo manthogo na? Huk hapani manwi? Mano. Hwnkhe oro kaham khe choli tongo. Hwnkhe tabuk je chwng khwnao, agio to montang hinwi khe chwng khwnakha. Hwnkhe tabuk teisa kwtal babe je chwng khwnakha tamo smart montang hinwi, tamo hwnkhe agini sai phano naithokkha hinwi do. Agini sai phano naithokkha eba plus swnamjakkha, berai khirithai agini sai tei twrwk twrwk naithokgwi phaio hinwi chwng khwnamani bagwi chwng oro smart montang hinwi chwng kaisa khwnakha. Hwnkhe abo tabuk smart montang swnai na? Smart montang to ang le khnaya kho. Ang khe khnaya kho, siya kho ta. Acha. Hwnkhe chwng khna khe oro smart montang kha hinwi, hwnkhe o smart montang khe naina phaimani, hwnkhe agini sai to smart no wngkha mo. Mane tamo khe chwng naidi kaisa je kono kaisa market hostel khulukna thangkha hwnkhe aro kaisa smart dukan wngkha hinwi hinjago tangwi aro manthokya manwi kwrwi khe motamuti manthogo. Hwnkhe agi rogo moso rok manthokya oro tak moso manthogo. Agi o awan bwthai kom manthogo tabuk bisi manthogo. Agi komla manthokya tak komla, hwnkhe abono to smart o hinmano kaisa. Abo to, abono bo hinmano kaisa. Hwnkhe to nwng le smart se nugwi khe nini dukan se nwng smart nugwi khe nwng bai kinai. Ang ba smart montang se khulokjak hwnkhe to tei kaisa se wngkhana hinwi uansuk tongkha ta. Nini smart montang di ko komla na, agi pha phalaro komla, tak se komla nugo. Hwnkhe? Ang ba nwng se swngo smart montang tei kaisa khulokjak hinmani borok hinwi. Iko mono to nini smart montang ba. Ha? Nale. Acha, hwnkhe do chwng bini kok bai ani kok mili lailiya, tamo hwnkhe ang saka bono smart montang wngkha. Hwnkhe smart montang bahai khe wngkha, borok wngkha, bo ano swngkha. Bini smart montang khe mo. Agi o oro komla dukano kwrwi, tabuk komla dukan wngkha, manthokkha. Hwnkhe agi manthokya manwi awan bwthai, tabuk manthokha. Agi o moso bwthai oro phalya, moso bwthai manthokha. Sobji manthokya, sobji manthokha, hwnkhe to bo kaisa bazar hai wngwi tongkha, smart city, abono hino Montang smart hinwi chongwi najago do. Hwnkhe phaidi chwng yang rogo tei twrwk twrwk nailaiyano, aswk da kok salailiya chwng yang khe tak berailainai kisa, tamo hwnkhe yango rogo kwbangma wngkha tongkho. Yango je Montang City tongo, oro bo Montang City, oro bo, oborokno chwng kisa nailainai yangni, yangni o hwnkhe tongo iko, oro bo kaisa sajokjak kha, wa bai khlai colour riwi nai ekdom milik milik khe tonjak kha mo, oro rogo nukha. Hwnkhe yango bo tongo thujaknai, thujaknai nok rok tongo oro bo. Kisa khe hamya wng tongkha, oro tongo, oro tongo Kormoti, Kormoti ni nok hwnkhe mo, mo hwnkhe to Kormoti ni nok, yango bo tongo, yango bo tongo tei kaisa, mo hwnkhe Yalukti ni nok, hwnkhe chwng oro phaidi tabuk chwng kok salainaino je oro tabuk je kwtal, agi o to Montang chwng thachingbo saka, bare bar no chwng saka, agi o tongo Montang. Phiya ba tabuk hwnkhe oroni kaisa smart Montang wngwi tabuk bumung swlaijak kha. Tamoni hwnkhe o smart Montang, smart Montang o wngkha agi o kwbangma manwi manthokya. Tabuk oro manwi manthokkha nini moso, sobji, nini oro chamung kwbangma agini sai phano manthokkha. Hwnkhe abono twinwi oro smart Montang teibo swnamjak kha naithothok berai khirithai. Hwnkhe phaidi tang tabuk oroni khoroksa bukhuk, bono to chwng swisal basi rok subani nugo, parking rogo tongmani nugo. Bo o jagani tamo, o je Montang, smart Montang ni bo tamo oro tong? Phaidi chwng bo bai kwrwngwi nainai. Puila lamsoknai chwng chini bukhuk no. Nini mung tamo wngkha sakani? Yang hari. Aini mung khe Rangkhoi Reang. Rangkhoi Reang. Aisa sakani bukhuk Rangkhoi Reang, nwng oro je Montango je agi puilani siming je Montang wngwi tongmani, berai khirithai wngwi tongmani, nwng oroni siming parking narwgwi tongmani, taksa jor twi khai tongmani, bahai ma tongkha nongni Montang? Tak jora twiyo chwng purbe ro puila chengsa phuo aste, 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 aste kheno chengsa laijaha. Hinkhe beng kharme nang nai pho nang ha, beng tma joto kisu wngkha, abo problem ta o kwrwi kha, mungha sondon son pho kwrwi kha, ekdom ta o ekdom fresh, ekdom fresh je berai thai, berai phainai rok, nai phainai rok phailaijadi, khakchangha, mai rok pho nini thamso pimo rok, thamso humo rok, chini srishti ni chamung rok joto maithago. Smart Montang-o tak le smart se wngkha tha, naithok naithok bo chwngbo teibo snam ha ta o. Phaiye naini wng phailaijathwng, tonglai phaithwng. Ang hwnkhe lukurok sai sai lukurokno giyan gwnang bwsarok, chini Tiprasa rok, tei rok, bini jati rok phano phaiwi nai phaithwng. O baire rokni pho se phaiye bo chini Moing hathaino, bo Moing smart Mointangno phaiye nai phai paio. Hwnkhe tere chwng pho betha khakchangha. Hwnkhe je oro je Montang tabuk, je agi o Montang tongo, tabuk oro smart Montang wngo hinwi chwng je khwnamani. Bahai khe wngkha smart Montang? Tamno hin smart Montang? Smart Mointang hinkhe naithoknai bo smart smart khe wngkha mane smart smart khe swnamya ha. Hinkhe nini ekdom tongmung chamung rok pho smart smart khe nini state state achuknai rok pho swnamya ha. Nini khum rok tma tma rok pho emne se jang, view bo aswk no smart jang chwng achuk state state khe gure nai rok bo smart khe swnam ha. Phaiye sai sai lukurok, phaiye se nai phaidi, je nok tong de khe tong phaidi, nok o cha de khe cha phaidi, kuno keha no pho lachiya nai pho kwrwi ja, lachiya nai pho kwrwi, kriya nai pho kwrwi. Chini Tiprasa bai Tiprasa ekdom bwkha torwi no phaiye nai phaidi, gure lai phaijadi, kiri koro wng tongma jaga pho kwrwi, ekdom nijeni nok hai kheno tong phaidi, mwkhang nuk hai khe chini Tiprasa bai Tiprasa nuk hai khe bwkha torwi no tong phaidi. Noni o montang ni bade o tei kaisa je oro montang chikon ba montang gana o montang swnamjago hwnwi tei kaisa hinjakmani, tei kaisa park kwtal khulogmani, abo bobo hai khe wngkha bole? O, abo khe bo chini montang o khok ya abo khe. Chini montang o khopjak ya, abo para bo area alada, area bo alada. Omo le sabo khai? O, abo khe, abo jaga bagra rok ajang no se ang pho swng nai ya ba siya. Ang le si siya kho abo. Hwnkhe obo rok no twi le norok tamo sanani muchung je aro o je tabuk kwtal park omo hai khe kaisa berai khirithai swnamjak kha hwnkhe oboni pore bo tabuk no jaga o je sai sai lukurok phaiya, obo naiphaiya, aro se kwcharnai, omo hai rok kha da khlai? Kha khlaiya. Chini bo to, chini to chwng purbe se chwng swnamani ya, Ishwar Bhogoban swnamma jaga. Bo khum rok no se twinangwi nogo rok twlang kai maio. Chini omo hathai no le beng khak ye twinang thang maya. Chini le omo hathai le smart jaga hinba ekdom smart jaga se. Hwnkhe nwng oro je tabuk mo montango je oroni kaisa nwng parking je khlai tongmani, bobo hai rok phai? O, sasu le chwng pho bo bai no, mo parking rok lamo sasu no chwng pho bo bai no teibo naithok chwng bo swnam ri ja ja o, bo bai no taha chwng pho naithok naithok swnam rini chesta ta o khe tong ja o bo parking lamo rok bai jano. Chwngno sorkar bo saijo khe ja ja ya. Dustbin keha phano, dustbin keha phano chwngno saijo ri ja ja ya. Abo chwngno bo bai jano chwng lukurok nangkhrukjamo bai, lukurok phai nai phaijamo bai. Abo bai pho chwng pho sale phai mai ha hwnkhe chini bektigotoni rang bai pho chwng swnam ja ha. Acha. Hwnkhe tabuksa jotoi nono kaham kheno choli tongo na montang? Kaham khe choli. Kaham kheno chole tongo, kaham kheno chole o, kaham kheno naithok bo nai thang phai lai ja o. Hakhe no teibo phai di, hajar hajar phai thangnai rok. Nokno hambai ya phai ja o, pai phlai ya hambai ya phai ja o ang. Hwnkhe chwng oro khwnai mankha Raikhongtwi ni khuktwi, bukhuk ni khuktwi chwng khwnakha je Montang city, je oro kaisa smart montang swnammani, je agio manthokya manwi manthogo, tangthokya manwi tangthokha, berai khiri tei naithokha, omo hai khe sai khwnakha, phaibaidi lukurok. Naisingwi tongdi, phaiwi tongdi, naiphaidi chini montang. Tamo hwnkhe lukurokni berai khirithai bwkha belai kwchango, belai tongthogo o montang phaiwi naiphaikha hwnkhe lukurokni kha kwchangnai. Hambai.